nasida on. Sonang di Ho tongtong. O Tuhan, togu ma ahu. O Tuhan, togu, sai togu ma ahu. Togu tondingku, ramoti ahu. Sonang di Ho. Tarlumobi ma i di hamu undangan nami, na riasa ro marnea ni nangkan, i ma na mangadopi perayaan Natal di pomparan ni si Raja Sonang boru Bere, di Karang Martalianna. Songon tema, pillit ma hangoluan i, asa mangolu ho dohot pinomparmu sogot. Songon tema, hatindangkon haporseaonmuna i marhite pangalaho dohot pambahenan na tama, songon siihuthon Jesus Kristus na tarpestahon di ari Natal on. Antong, andorang so tamulai ulaon perayaan Natal on, taparade ma dirinta jala martangiang ma hita di Debata be. Sihombing, rumaruma do mandompahi Debata. Ai sian na adong Debata Simalompa, alai sian na do adong gabe. Ndang adong na so tangkas ni Debata, angka dia ma na tinompa na i. Di mula ni mulana, ditompa Debata ma langit dohot tano. Ditompa ma muse nasida. Kamu sampingnya sana, si Eji. Udah, ngomong samping si Eji. Lihat, Kak. Samping si Eji. Samping si Eji. Ya, samping situ. Angka na mangke di bagasan aek, tondi nasa sibona, na tonga-tonga langit, na masihol manasa. Di ari paonomhon ditompa Debata ma jolma, tumimbo rupana. Tudos tu pangalahona dohot boruboru nasida ditompa asa dirajai mandok tano on, dung Debata ma sude na tinompana i, dung i denggan sude. Alai dung ditompa Debata nasa na adong, didok Bibel i, maradian do Ibana di ari papituhon. Songon dia do lapatan ni i? Naeng maradian do Debata sahat tu nuaeng manang ndang adong be ulaon ni Debata dung panompaon i? Ndang songon i lapatan ni i. Bege hamu asa hupatorang. Dung su ditompa Debata nasa na adong, maradian do Ibana tutu sian nasa ulaon panompuan. Alai ndang maradian Ibana sian ulaonna. Torus do Debata mangulahon angka na denggan na ringkot di rohanta. Dipasupasu do hita saluhutna, tarpuji jala ringkot di matanta. Tapasangat ma Debata naung manompa hita dohot na ringkot di hita jala diparsingkop do marhite pasupasuna di matanta. Nunga singkop be ditompa Debata sude angka isi ni portibi on. Nunga uli jala denggan situtu ditompa Ibana jala nunga diparade tu hita jolma, i ma angka na marhosa, angka na marjirir, na laho gabe bohal di ngolunta. Martuah ma hita jolma na ditompana. Amin. Si jolma na parjolo i dibahen Debata sipongos ere ni. Ndang adong na hurang, singkop do sude diparade Debata di jolma na tinompana i. I parbue ni hau i, i ma parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i, na so boi jamaon apalagi ma panganon. Didok Debata do, unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Alai tung mansai bisuk do do di ahu. Songon na tarsurat i, alai pangidangan ni dosa i do di hajolmaon sahat tu tingki on, na mambahen uhuman ni Debata. Ia gombaran ni parbue ni ahu na di parsitongaan ni porlak Eden i nuaeng, i ma hisap-hisap manang ni na giot ni pardagingon na sai tongtong mangalaosi patik aturan dohot hata ni Debata. Alai tanda do pardosaon ni daging i ma parmaenanon, hadoraon, parhoboson, hasipelebuan, hajatuon, parmusuon, parbadaon, pangguburan, mesem, teang, na sumurut-sumurut dohot angka na so tama di adopan ni Debata. Ia sihawa gambaran nuaeng i ma angka parompuan amak ina na so olo partondion tu si Adam. Silanjutna i, atik pe hamu pinada domu di Debata nasida jala nunga diaturhon roha i do mula di rumah tangga songon Kristus mula ni roha i. Dibahen i, ndang denggan molo sirjolo hasisungkunan laho mambuat haputusan di rumah tangga. Alai i do bosir hasesegan ni keluarga. Songon i do ngolu ni manusia, ingkon dipunol jala diuluthon do angka aturan ni huria hombar tu lomo ni roha ni Debata. Ndang si Adam pe mardosa do, ai diloas Debata do si Hawa puli. Gabe molo diusipi angka sibolis, sai tongtong ma marsada di roha ama dohot ina jala rap mangula asa na ndada mura dipaidak-idak angka parjahat na laho manilai parrumatanggaon. Rap renta ma ama dohot ina dohot ianakonna tu gareja asa unang diujumi sibolis i. Amin. Halak na mandok di bagasan teori ibana, huhut dihosomi rohana na tongtong didope mian di bagasan na holong, na holong rohana di bagasan didona mian di bagasan na tiur ndang targasupan ibana. Memang sadari on mansai godang rejeki. Tarekangku mansai godang. Jam 11 dope ni nga dapot setoran bensin. Luar biasa do sadari on penghasilanku. Sopir. Neng, neng. Geser, geser, geser. Nampak, nampak. Pancong, pancong, pancong. Lewat Pak Mantri. Pak, apa pe? Tong. Mana? Emer. Bagak na i, ito na i dua. Luar biasa bagakna. Nunga bontar. Bahenon. Ala boi, amang. Ro ma tuson. Alai, Afrida. Artis. Tenang hamu. Sudena di gereja on, dapotan tanda tanganku. Anjay. Bah, songon na marangan-angan. Hei, boasa ho marangan-angan? Na so ditanda ho do au? Au ma sahalak artis. Artis ibu kota. Kota sian Cipti. Di mana? Coba ulos bangun artis di kota. Lalu na stres be hamu sude. Ala ni hulomuna, manang ala ni na mansek sikarang on, manang na mamingkiri sikola ni gellengmuna sasude. Jadi, na marhua do i. Is. Manusia, manusia. Ia mangaku jo hamu sasahali. Na lupa do hamu tu guru na saleleng on mangajar-ajari hamu. Lupa hamu tu jasa ni gurumu. Markasa jo hamu. Molo hamu ala ni ise masa-aseka. Hamu sukses ala ni ise? Ala ni guru do kan? Ndang diboto hamu. Na jolo, selain mangajari hamu manjaha dohot manurat, dohot mangalap osi, manang mube, jotjot do huulahon, tingki masuk sikola TK, lupa kulit akan kacangnya. Terjadi ate. Asa lupa nama i. Intina, tingki butuh pendidikan, mengemis-ngemis tu guru. Ayahku, eta Mular, eta Ida, eta Manggo, eta Yati. Lias do hamu ate, pamereng hami parjuma-juma on. Ai maksudna, nang parjuma-juma on, ente da, andigan so na mora au, andigan pe da. Hamu na sian nangkaningan, holan na marcarita do di ulaonmuna. Ai bo pe do jasangku, coba bayangkon hamu. Molo ndang adong petani di portibi on, ndang adong allangonmuna. Mangallang batu? Mungkin. Bege hamu da. Petani. Ai sungkun purba holan manganemi bangsa i. Molo sadok partiga-tiga, ndang marhepet hamu, partiga-tiga hamu manjual i. Jadi, kumarjala hamu partiga-tiga da. Songon i ndang hamu angka pengusaha i. Sai produksi hamu tiap ari, produksi tiap ari, ise do manjual i? Hamu do angka partiga-tiga, so marhepet hamu. Sai anggar jago hamu na, anak godang di hepengmuna, hape hamu sai hamu manjual i so partiga-tiga. Marbaju na bagak hamu saonari, sude di tanah pulu so marbaju na bagak, sai dia molo ai. Sapartiga-tiga do i kan. Laho hamu tu mall pe sian-sian, tong sapartiga-tiga i taturor. Alani, unang ia hamu mangiring hami tu partiga-tiga on. Alai sasongon na dao ate, marumpasa ma jo au. Mardalan ma hita tu bona balige. Godang disi jolma na mardege eme. Horas ma di hita jala gabe. Ai arga horas songon i nang cabe. angka burung, cara sude hepeng on. Dohot hamu na hepeng dari bangan, hepengku do sude. Jadi molo hargamuna on, molo ndang dihargai hamu au, hutahan sude hepengki, anggo hamu pe mintor hamu. Jadi au do pengusaha. Ai mangula pe ho, ala ni au do. Iboto ho do i? Au ma sahalak karyawan. Tapi kerja sendiri, nggak mungkin kan? Boi mardalan pabrik, molo so karyawan, ndang boi. Alai karyawan i do asa maju. Jadi tu ho pengusaha, bege saut da. Unang ginjang roham da. Alana maju manang mundur perusahaan i, ala ni karyawan do. Sude di tangan ni karyawan do. Hidup karyawan. Sude profesi na adong di portibi on, nunga mandai gasa-gasa nami melayang. Atik pe hami melayang, alai sude do molo karya nami. Atik pe arta nami, alai sian sipir ni urat nami do i. Ndang na hasil korupsi. Jadi, tu hamu do arta na dipakai na di sian langit. Oh, sister. Setiap hari melayang do na laho tu lautan, na laho manangkup sengkeng. Segala jenis ikan dibeli. Ai boasa holan marbadai ulaon horong? Ai diboto hamu do, holan marsihaholongan ma hita. Angka profesi na tamiliki, hamoraon na tamiliki, angka na masa nuaeng on. Godang gabe turi-turian. Adong ma on angka gempa, hita gabe mangulahon angka na burju, asa dapot boru hita di portibi on. Jadi aha pe angka profesinta masing-masing, baik angka parsaulian naung dilehon Debata tu hita, tongtong ma hita hamauliateon, unang sai marbadai hita. Hita baen ma angka lambok ni ateate, lambok ni roha. Asa leleng hita mangolu, hita na pinatupa ni Debata Jahowa di hita saluhut portibi on. Mauliate ma di hita saluhutna, hita puji ma Tuhanta, asa marhite-hite Natalta sadari on, hita gabe marsada ni roha, i ma na mangulahon jala mangalangkahon sude angka parguluan di hita. Amen. Jangkon Sipalua i, angka parrohanta, asa bongot dame ni rohanta. Lam masingot ma hita umbege, mangguruhon dohot mangulahon hatana, jala dapotan upa ma hita di parrohanta. Amen. Mulai paromahan, nunga dipasiba Debata asa mian jolma i di bagasan Ibana, mangolu marhite-hite Ibana, jala mangula pangumbahen holong roha di rohana. Alai na tiur do jolma i sian adopan ni Debata, alai pangalion ibana tu soara sibolis, lobi na pahohon. Tuhan, sai olo ma ahu mananggali nasa sihat na lohot di roha nang di pingkiran nami, asa sonang jala gok dame roha nami on. Urupi ma hami. Asi ma roham, asa molo hami mamangke tingki na pinasahat ni hami. Puji ma Jahowa, hamu sampe angka na niombahna, sude inganan ma hinarajaanna. Puji ma Jahowa ale pordingku, Jahowa dohot nampuna sude portibi on dohot nasa isina. Ibana do nampuna portibi on dohot nasa na mangolu di bagasanna. Ai Ibana do paojahon i bagasan ni aek bagas di toru ni tano on, jala pahothon i di atas ni laut angka na bagas. Puji ma Tuhan i, Debata ni Israel, ala ditoptop bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita tasik haluaon, di bagas ni si Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Binsar do sada panondang di angka na mangingani tano di linggoman ni hamatean. Ibana ma Debata pargogo na so hatudosan. Ibana do na manjadihon saluhutna. Jala Ibana do mual ni hangoluan.